Ikaw ang gusto ko. Hindi ako dito lang pa sa iban. Sige naman, Inday. Hindi ako kay wala ako sa mundo. Idog-idog, anong idog? Idog-idog, ikaw diri, jutay. Pabayak kuday, sa iban ka lang agbay. Ikaw ang gusto ko. Hindi ako kay makikita-tay. Sige naman, Inday. Hindi ako magpagbay sa imo. Idog-idog, anong idog? Idog-idog, ikaw diri, jutay. Inday, ikaw lang ang kalipay sa dughan nga nagapanghay-hay. Pasensya, sinang imo gugma, kay ining dughan kumiyar na nga tag-iya. Pahalok takday, halok lang sa iban. Ikaw ang gusto ko. Hindi ako dito lang ka sa iban. Sige naman, Inday. Hindi ako kay makiksilolo. Idog-idog, anong idog? Idog-idog, ikaw diri, jutay. Inday, ikaw lang ang kalipay sa dughan nga nagapanghay-hay. Pasensya, sinang imo gugma, kay ining dughan kumayara na nga tag-iya. Pahalok takday, halok lang sa iban. Ikaw ang gusto ko. Hindi ako dito lang pa sa iban. Sige naman, Inday. Hindi ako kay makiksilolo. Idog-idog, anong idog? Idog-idog, ikaw diri, jutay. Idog-idog, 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 isdog. Masaot kita day, saot lang sa iban. Ikaw ang gusto ko. Hindi ako dito lang pa sa iban. Sige naman, Inday. Hindi ako kay wala ako sa mundo. Idog-idog, anong idog? Idog-idog, ikaw diri, jutay. Pabayak kuday, sa iban ka lang agbay. Ikaw ang gusto ko. Hindi ako kay makikita-tay. Sige naman, Inday. Hindi ako magpagbay sa imo. Idog-idog, anong idog? Idog-idog, ikaw diri, jutay.
Okay, isa naman ka good evening, mayong gabi sa inyo tanan mga kabomba. Welcome naman diri sa aton nga palatuntunan sa palatuntunan sang tanan, palatuntunan sang mga kabomba naton. Naghatag kita kalingawan na pag-abot sang gabi. Kagabi wala kita ka live mga kabomba, it's because nga rest day nato na. Subong balik kita mga kabomba, idog-idog. Onsay idog. Baili kita mga kabomba. Ikaw ang gusto ko. Hindi ako kay makikita kay. Sige. Nadumduman yun nga mga music sang una mga kabomba, no? During sang may mga bulubay, libla sa mga ulasinda, sa mga bulo barangay, nagatukar ang mga muso niya klase music. Ginpangita ta, agod niya makuha naton, ma-recall naton, ma-reminisce naton ang mga nagliligad. Hi, Ibon M. Pido is watching. Pams Browa Binalian, mayong gabi idol. Ruel is watching. Dalton Lumano Bonifacio, pa shoutout sa family Bonifacio. Sige. Jenny Bonjang Pasigna is watching. Nieves Janala Hayawan, please share mga kabomba. Please share sa nga Facebook live ha. Kaysa hindi madugay, basa kita sulat mga kabomba. So isa naman ka mayad-ayad nga gabi. Good evening sa inyo tanan. March 29 naton yung pagpangalagad, it's Saturday night. Kita magalingaw-lingaw naman mga kabomba. Updin ninyo ako sa isa ka oras ito nga naton yung pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan ninyo. Palatuntunan sa tanan, Dear Bomba Marilo. Mayong gabi. Good evening sa inyo tanan. Comment lamang agud ni mabasa tayo yung mga pa-shoutout. Kenneth Solibio is watching. Mayong gabi ang bali Pams Villanueva, Pams sa Browa Bindalian. Salamat Ray Alacre is watching. Genereta Paiba is watching. Chris Josana is watching. Bebe Serra Bilios Josana, mayong gabi po. Sige, mayong gabi. Rosalinda Buena Oro. Carding Sungkit Baltasar is watching. Good evening ang bali Albert Pinyon. Good evening sa gahod, shoutout lang sa family Pinyon, kag familia namon sa Shinda Eden, kag Idada. Watching from Bacolod City, gasyat-syat kami ginagmay wada. May Baloran is watching. Bebe Shira Bilios Flores is watching. Mayong gabi. Family Josana, kag family Bilios, Galantaw, Gidsubong, sang Bomba Marilo. Sige, please share mga kabomba. Agod nga sa hindi madugay, masugod kita dahil basa sang sulat mga kabomba. Ang bali Rosalinda Buena Oro Kabalhin, mayong gabi lang na sa imuwada. Sige, mayong gabi. Jessie Villar, good eve. Happy sa live. Sige. Casinori Di Mayo Haba is watching. Mercy Onatis Banyes is watching. April Star Ingson Castre, mayong gabi sa tanan. I'm here naman para mamati. Sige. Mamati, request kagawad TikTok ka mga graduation. Ang award guna sa dol kag ini nga ginagamit mag-obra sa kampo. Sige, pwede Good eve po, May Baloran, mayong gabi. Lynn Janalan, Elizer at Yong is watching, mayong gabi. Hi Elizer at Yong, sa tanan naton yung mga kabomba nga nakatutok na sa aton subong. Elizer at Yong part pa shout anay be. Sige, Elizer at Yong, mayong gabi. Mayong guys sa inyo tanan mga kabomba. Megs El Piura, Rosalie Muñez Después is watching. Mega Comilia Cabalida is watching. Rolly Boy Haspi pa shout out Lods. Kasi Nori Di Mayo haba kabomba, shout out na sa mga bayaw ko. Si Ruben kag Nonoy Cobra kag Uyok ga inoma kami ginagmay. Daw matulog man ko sang music nga matulog ka.
Bebe Sera Villos Susana. Pahandok kag Shout out na sa pamilya de Los Reyes sa Banwa San Pilar Capis nga nagatanaw gid sa imo Bomba Marilo. Araceli Mana, hello Wad, mayong gabi. Udos sa Valencia is watching. Sige, mayong gabi. kasaiban. Sige, Kenneth Solibio is watching. Mayong gabi. hindi ako kay makiksilulu. Idog-idog. Anong idog? Sige, comment lang. Test kay Del Tams is watching. Jarod Kasilagan de la Peña, shout out sa taga Mariana sa idol. Kay Noynoy kag Redeem Kanoy kag Jason Morante, shout out. RJ Garin, good ba idol pa shout out yun sa duwa ko kaupon namon inom sa Narba Hardware. Sige, taga Narba Hardware. Good evening kas kag sa tanan nga viewers. Test kay Perez Del Tams, mayong gabi. Good evening sa inyo tanan mga kabomba. Our Philippine Standard Time. Shout out sa nagdaog gina sa Bingo. Ay salamat Alson Damasco Bachoa for sponsoring my program. Salamat din sa pag-sponsor. Alson Salon sa Bacolod City. Baby Shera Villos sa Josana. Shout out sa family Roa sa Sindalaoang. Sige. Dito lang kasaiban. Paglambot naton 50 viewers mga kabomba, gani i-share niyo ining Facebook Live kay mabasa kita dahil isang sulat mga kabomba. Basa kita dahil isang sulat. Isa naman kasulat ang ipadala sa aton. Gani mamati kami kabomba sa imo Mayo. Sige. Hi 40 viewers, Normilin de Mayo haba ay sa Malyaris watching. Please share mga kabomba. Good eve. From Kabalikat Net Taguig chapter ay sa Malyari. Maling shoutout sa mga bata ko sa Paranaque Wad. Second year death anniversary sang bata ko subong sad ako Wad. Sige lang that's life Watching from Lebanon at Teskay Perez Del Tams. Pa-shoutout family Tikarwad, Araceli Mana. Sige, sa tanang nga nakatutok sa aton, don't forget to share this Facebook Live. Kay paglabot naton 50 viewers mga kabomba, basa kita dahil sulat. Isa naman ka sulat Sulat ni Pudol sang Sagay City Negros Occidental. Nami ang sulat ni Pudol mga kabomba, may kasakit, may kanamit, may kaladlawan. Raymond Tabuena is watching. Good evening. Sige, pasok lang mga kabomba. Kaysa hindi madugay, mabasa naman kita isa kasulat. Gani, please share. Ang mga solid supporters ni Bomba Marilo, San Pedro, Laguna, daw wala pa kasulod daw. Ang Bulacan, wala pa kasulod daw. Sige, pasok lang ang mga kabomba. Pasok lang mga kabomba. Eduardo Balzado Batangas Wad, good evening. Shoutout kay kumpare ko Borge Kilosada. Ginabantayan niya gid programa mawad. Agay Pudol. Kakambal na ni Didoy. Sige, pamatian ka ang istorya ni Pudol mga kabomba. Norabel Bornales pa shoutout sa taga Sambag. Sige, Norabel Bornales, please share sa sininga Facebook Live Paglambot natin 50 viewers mga kabomba, wasa kita sulat ganin buligan nyo tala share. Gemma Nene Risa Villos Flores, good evening Wad and shared. Salamat. Gemma ay nagayo nagor si Nene Villos Flores ay sa Malyari watching from Mamatid Kabuyaw, Laguna. Salamat gid, salamat gid. Kay ining dughan kumiyara na natag-iya. Sige, paki-share mga kabomba. Nene Risa Villos Flores absent kamo. Sheila Kapanas Gilisanga. Ambal ni Nene Risa Villos Flores Sige lang busy lang sila Oy, 5 size naman na nagawa sa STL 5 size STL result Sige lang Hindi ako kay Pa-shout out sa taga Samba. Good evening, Wad here Dan. Watching from Mamatid absent kamo. Sheila Kapanas Gilisanga, Marijo Kapanas Kalma, Jason Kapanas kag Aluna Dorias. Sige. Norabel Bornales pa shout out sa taga Sambag. Lady Shane Benedict is watching. Shout out sa mga viewers, sa mga taga Narba Hardware Boys. Raymart Cabrillo. Sige, mga taga hardware, Narba Hardware, muna nag-offer des kaduhan sa di kalidad ng mga hardware products, no? Di kalidad ng hollow blocks, balas, bato, kabilya, asin, hindi asin. Sin, may baloran watching from Mamatid, Kabuyaw, Laguna. Good evening, Noni Ibanez, no? Palawag kagawad, Mark Garcia at Jem Martin kag Katipunan. Martin ng Katipunan Village, Taguig. Aya Inson is watching. Herbert Pinyon pa shout out kay Joshua Sanchez kag Danilo Dikito
watching from Bacolod City. O walo na lang, Faithful Heart Javier, good evening Bomba Marilo, pa-shout out sa mga friends ko sa Hong Kong, God bless po. Raymart Cabrillos, watching from Concepcion Village, Narba Boys. Narba Hardware, nag-offer sa dekalidad yung mga produkto hardware, ha? Hindi na kamo mangita pa sa iban. Bakal na kamo sa Narba Hardware. I'm watching from Hong Kong, ang Bali Faithful Javier. Sige, sige. Good evening, idol. Pa-shout out gali kay Nong Turong, Remark Pito, Kim, kag kay Bayawon Edward nga ga-shotting sa Narba Hardware. Salamat. Sige mga kabomba, please share mga kabomba kay nabasa na kita sang sulat mga kabomba. Ari ko diwada, mali Jason Kapanas Gilisanga. Please share ha. Is watching from Bacolod, Giniwa, Drona Bautista Montepio ha. Shout out to Jason Kapanas Gilisanga. Shane Ems is watching. Please share mga kabomba ha. Kung nakashare na ka mga kabomba, comment ka mo dan share. Kaya mabasa na kita sa sulat. Comment dan share kung nakashare na ka mo. Angelo Castro Franco, good evening, shout out. Nagabot na naman ang tion, agad sa pagbasa na naman sang sulat sang aton isa ka utod. Sulat na matudtuod, sulat na nagikan mismo sa aton mga letter center. Mga problema nga nagabalabag sa imo pangunauna, mga problema nga nagagamo sa imo pinsar, mga problema nga imo ginapatyag. Sulatay na kag ipadala diri sa aton palatuntunan. Dear Bomba Marilo. Shout out kay Dines Mirais, Galantaw Live, Amalde Raymond Tabuena. Problema sa asawa, problema sa bana, problema sa nobyo kag nobya, problema sa kaupod sa obra. Sulatay na kag ipadala diri sa aton palatuntunan. Dear Bomba Marilo. Pero antes sina mga kabomba, reminders kita anay. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang programa Hi, shoutout kay Arseba. Arseba Cirque. Good evening po pa shoutout naman sa Mrs. ko na nasa Middle East. Dito na guys watching. Share po salamat. Norabel Bornas and share idol. Sige. Nagabot na naman ang tiyon. Nagod yung magbasa kita sa sulat, mga kabomba. Ang iyong sulat na kasiling, Dearest Bomba Marilo. Una sa tanan, mayong gabi sa imo mga viewers, kag sa bugos nga tagpalamati sining imong programa. Ang programa nga nagahatag kalingawan sa amon kada gabi, Bomba Marilo. Bomba Marilo, suki mo gid ako nga tagpalamati kag taglantaw sa Facebook diri sa syudad sang Sagay, Bomba Marilo. Gani na ganyat man ako nga magsulat kag ipasakop ang akon kasaysayan, Bomba Marilo. Tungod nakita ko nga ining imong programa hindi lamang makalingaw kundi makahatag pa sang leksyon, Bomba Marilo. Ihinago lang ako sa ngalan nga Pul. 30 anyos ang edad, may ibig, Bomba Marilo, shout out na sa family Panisa kag Kabenge. Watch out gid kami disimo. Salamat, Jehan na Kabenge. Bomba Marilo, ihinago na ako sa ngalan nga Pudol. Hasta subong, Bomba Marilo, single gihapon. Pero may mga inagihan ako sa pagigugma, Bomba Marilo, nga daw hindi ko gid malipatan kag nagtudok sa akon balatyagon, Bomba Marilo. Ambot, Bomba Marilo, nga amo ako sini. Ginapalayuan ako sang mga babayi. Kadamo man ako sang nanobya, Bomba Marilo, pero wala kami nagdugay. Kag amo sinang problema ko, Bomba Marilo.
agod lubos ninyong mahang panagtanan bomba marilo, suguran ko sa pamuno ang akon nga pagsaysay. Migo Pudol. Oh, Migo Gerald, do nagadali gidaw. Wala Mega. Dingal mong Meg, do mayong pormada mo Megaw. Do nakapulo ka tapos nakaslacks ka. Tapos ang imong sapatos naka black shoes ka pa ba? Kon Mega, diri lang ko Meg sa proper Mega, lagaw-lagaw. Ngita uyab ba? Ara ka naman lamig mo. Panguyab-uyab gijag lilakat mo lamig ya. Hindi ka gijag matantan Meg yan oh. Hindi ka gijag matantan Meg. Oh, oo eh. Kasi single man ta. Natural mangita ta sidecar eh. Believe na ko si Mega. Believe na ko Amo na yan Meg. Oh, daw lagi gani Meg eh. Daw pigaw gid ang pangaon sa Meg. Ha? Pigaw gid Meg eh. Anak kasiling naman nga pigaw Meg. Daw wala gid Meg. Daw ang ginapangaluyagan Meg daw nagabulag-bulag bla kami Meg ho. Ano Meg? Oh Meg, daw lagi swerte. Disting kagi Meg eh. Tuntok man nimo ya. Agi gid ya. Meg basi kung sagi ang imo nga forever bla Megaw. Oh, tinunto naman ang imo ya. Pili ka lang Meg. May recommend ko si mo Meg. Pwede man si Joseph. Pwede man si Makmak. Pwede man si Oliver. Sino nang mga agi Meg man? Ara na di Meg ya. Yari di ka na Meg nga hikap 5 Meg. Ah, perti ba? Perti ka man ba? Grabe ba? Abigail Madin Bertusio, hindi klarong tingog? Kasunod ako music? Oh, perti ka gidya Migya. Perti ka gidya. Ano naman yung birthday Meg man? Kung gusto mo ipakilala ta ka kay Oliver Meg. Agi na sa Meg. Oh, ang tripping ka naman imo ya. Tunto ka gibla mo. Tunto ka gibla Gerald mo. Dahil na si mo Meg. Ipakilala ta ka Meg. Ipakilala ta ka kay Oliver Meg Hi Peter Jan Vizcas, si Oliver Langoro part na yun na kay Bungol. Gasulod ako music, gasulod. Gasulod ang ako music kag klaro nga akong tingog. Excuse. Olivia Reyes, shout out Wala gasulod idol? Why gasulod ang music? Ay nano? Shout out Kas watching from Cebu. Sige, salamat. Araga sunod ako music. Comment mo ba kung nabatian? Yan po idol. Ano man? Hinay lang na siya kay music background mo. O part klaro. Klaro guli kasi sa signal yun lang. Ryan Pamusino. Sige. Amo sina mga kabomba ang natabo. Actually, tunto maning nigo ko nga si Gerald. Amak mo i-recommend ya kuya kay Oliver. Kag sang gabi sina Bomba Marilo. May bulo baile diri sa amon Bomba Marilo. Kag samtang nagatukar-tukar ang music Bomba Marilo. Ari lang kuya sagwa. Kay gahulat Bomba Marilo nga may makabaili man tani. Kag Bomba Marilo samtang nagabulabayle diri sa amon sa Piakasinda. Ginpakilala ni Gerald sa akon si Oliver Bomba Marilo. Kag amo sining mga panghitabo. Meg, sweet na Meg Oh, man gani Meg. Meg. Sweet tabla si Oliver Meg. Ha? Ay nanok man imo yaman. Agi man ipasweet mo sa akon? Oo Meg. Mayo na Meg ya. Kaya kada hikap Meg 5 Meg. Ha? Meg. Abi mo bala Meg si Oliver bala Meg. Gakaro na Meg. Gakaro na siya ko nadlaw. Kung gabi, ga-transform na siya. Pisa na Meg. Ay Meg sa Sabado subong Meg.
sweldo na sa mga manok karumig. Ha? Oo, ti anong plano mo? Kwartahan ta si Oliver? Mig, sweet tabla, Mig. Sweet tabla. Bla, kay uptan na kasi yata dali ka. Sang sala ko sadto sa imo apang ulihin na kay kaya Ara na tamig. Oh, gani? Oliver, Oliver. Ay, ano man, Gerald? Oliver, mamaylita ni si Mungigo ko. Sip. Ah, ay Oliver? Ay, tuod ka. Mabayli ka sa akon. Sure ka po, Dol? Ah, oo, sure ako. Oh, mabayli ko si mo, Bera. Ay, di sige. Dali na patunga kita. Ngig! Was, ngiga! Ah, ate sige. Ay, dali na po, Dol. kagun mahimo palag na ibalik yato paguputan agun liwan ipapatyag ko nga ikaw palang pa Oh, Ber. Pakapit ako, Ber, sa imong hawak, Ber. Ay, sige po, Dol. Kaput, ah. Oh, masot-sahot kita, Ber. Ah, Ay, Pudol. Nga sa kadamo-damo mga babae diri ako ginangimo nga napilian na o. oh, kabalo ka, Ber. Unas tanan, Ber, wala kwarta, Ber. Ay, ano buot mo silingon? Kwartahan mo ko? Ay, hindi man, Ber, ah. Oh, pagkakita ko bala si mo, Ber. Kagwapa si mo, Ber, mo. Sa suga, Ber, ay ilabi na gid nga masanagan ka sa suga, Ber. Daw diwata ka, Ber, mo. Ay, tuod ka, Dol. Oh, Ber, eh. Ay, Dol, pahikap ako bala, Dol, sang imo, Dol. Ha? Ihikap sang ano man? Ay, sang imo nga kamot, ah. Gusto mo ikapon kong imot, halao. Ah, pwede man. Hikap 5. Kada hikap 5. Ay, kachip, ah. Hikap 20, Dol, ah. Ah, sige. Hikap 20, pwede. Ay, sige, be, pahikap ako, be. Oh, diri lang ta, dahil lang kay diri lang ta sa dulom-dulom mo. Eh, Geraldo, gatul tanaw sa ato, no? Diri lang ta sa dulom mo. Ah. Dah. Ay, be, pahikap ako, bidol. Oh, Ber, naya lang, Ber. Ay, Dol, ari 20, Dol, oh. Vertigali, Dol, ba? Vertigali, Dol. Vertigal dako sa imo nga kalubay, Dol. Ah, ipusang bala. Karon lang na. Karon lang na. Ah, mabayli ta bala, nay bala. Karon na. Ipaum-um ko na si mong akon kalubay. Ay, tuod ka, Dol. Ati karon, Dol, ah. Dito ta sa may kasagingan, Dol, oh. Ang gusto mo, Dol, sa may 11 or sa 12. Ay, Oh, sige. Paum-um ko ni karon sa imo. Paum-um ko ni karon sa imo, ah. ay, tuod ka, Dol. O gani, ihipos ang bala. Hipos ang bala, ha? Hipos lang kay hindi lang ta manugid, ah. Ah, ati sige, Dol, ah. Hindi lang tamadugid, Dol, ah. ayaw na kong ilarapan kailan ako sa imuha Ah, Ber. Diri lang ta, Ber, sa may kasagingan, Ber. Ay, sige, ah. Dol, sige, Dol, ah. Ah, Ber. Bakal-bakal ko lang ni karon, Ber, kag sigarilyo, ya, Ber, ya. Ayos na niya. Ay, sige, ah. Sige, ah. Birahon ta ka, ah. Oh, diri lang ta, ha? Diri lang ta. Ha? Diri lang ta, ha? ibulta para ko mantega charing nailat ko sa bukid Oh, sige, Ber. Luhod, Ber.
Ay, sige maluod ko Ber, buksan ko zipper ko Ay, hala, kadako to, Dol. Diyos ko, do kalubay. Bala ka daw. Pila, Ber? Ay, pwede, Dol. 150 Kagamay man naman, 300 na lang Ay, kamahal. 200, okay na Pila? 200. Ha? Hati sige, 200 Bira! Di sige, narikot dalok. Bala ka da. Bebe. I-down ni ko na isin Ay, grabe ka man ba? May cash advance? Bebe, sila na Ang sin pagkatapos ang Di sige, Ario. Sin. Sige na. Bira! Di sige, Ari. Sige. Are ay kay umomon ko ning imo kalubay. Ber, kakalam-kalam, Ber. Pay munong lang bala pudol. Pay munong lang at Berti kakali, Ber, Berti kakali, Ber. Bilang gabangnya. Do ano-ano malang tutoy, Berman. ay pay munong lang bala dol. Plaster dol Ber, tama na, Ber. Tuwad lang, Ber. Tuwad, Ber. sige pudol. Ari na ba do? Makakuan kita inido. Sige, Ber. Ari, plaster ka, Ber. Ayaw po, Dol. Mahal mo sa ginawa ko sa kadako, Dol. Grabe man ang kalubay mo, Dol. Dol, tama na, Dol. Tama na. Dolo nga tama man. Dol, hindi ko kagwanta, Dol. Nakuda ako ganyang kalubay mo yan, Dol, ya. Aguguhon ko na lang na, Dol, Hindi bala ka daw, Dol, basi mahimorage ko, Dol. Yabang vertikan na ko, Dol. Dol, tama na, Dol. Bala ka na. Di kundi ka na nalalingsin. Ay, ari, Dol, Ay, grabe ka ni, Dol. Ay, no makakalaba, Dol. Masukso ka ni, Shot. Ari, Dol, ang sin, Dol, O, 200 sa tanan. Dason naman, Dol, Ha? Ina kung may dason pa Ina kung may dason pa, Ber. Ina kung may dason. Yes, Bomba Marilo. Masiling ka mo nga daw pulo patunto ang akon. Pero Bomba Marilo, kung ara ka bala sa barkada, kag konsultero ka pa, Bomba Marilo, wala mo na pinsara ng mga bagay nga ina. Maybe, Bomba Marilo, mahambal ka mo nga nagdinamak ako. Pero Bomba Marilo, amo inang matuod. Kay kung ka isa, Bomba Marilo, magkadto ako sa baylihan, wala ako sang kwarta nga dala. Kundi pangagi gid lang, Bomba Marilo, ang akong talent. Tagpagkadason sina nga adlaw, Bomba Marilo, nagkitaay kami liwat ni Oliver Bomba Marilo. Kag amo sini ang mga panghitabo. Ber, dogap lang lapsi ka, Beraw. Ay, Dol. Doging trangkaso ko, Dol. Ha? Ngaging trangkaso ka, ho? Pwerte gaya, Dol, kadako, Dol, ya.
Daw hindi ko ganyan dol makuan dol. Daw hindi ko ganyan masarangan dol. Ha? Inano man? Wala mo gid na kaya gali. Oo dol. Daw doon na di blakad law ang batsyag ko dol nga daw gintrangkaso ko dol mo. Ah, gali ka, Ber? Pasensya gid, Ber. Ay, Ber. Paul, mako da na ibi 50, be. Eh, 50. Ay kapa ko anay aganta ka 50. Ate, sige. Ika po, 50. Ate sige. Ber, hinaya lang. Ber, hindi pa kumusa, Ber. Mabuka na karon. Ate sige Oh, ari nag 50 Grabe ba, ikap lang 50 gid. Mabakal ko anay bulong mapasagay proper ko. Ibaw, dugid trangkaso ko sang kalubay mo be Abdul. Ate, sige. Sige, Ber. Bakal to sa sagay, Ber, Bakal to sa sagay. Yes, Bomba Marilo. Nakasiling man ang agi Bomba Marilo nga ihinago talang sa ngalan nga Oliver. Actually, Bomba Marilo hindi man to Oliver ang iyang ngalan nga tutuod. Pero gintago ko lang Bomba Marilo sa ngalan nga Oliver. Gintrangkaso sa bladayon Bomba Marilo. Kagabi mo bala Bomba Marilo na numpa si Oliver nga hindi na siya liwat magpaamo to sa akon Bomba Marilo. Tungod puwerte gidya Bomba Marilo ang akon batuta. Para iyo man balaligad Bomba Marilo, may nabatian ako nga nagpadala sang sulat sa imo parti man sining nga problema Bomba Marilo. Gani naganyat ako Bomba Marilo nga ipasakop man ining akon kasaysayan. Kag Bomba Marilo, sang ulihin na lang bala sini, may nakilala ako Bomba Marilo nga babaye nga ihinago talang sa ngalan Darrell. Si Darrell Bomba Marilo, hindi man gid siya gwapa, hindi man siya laway Bomba Marilo. Pero taas siya nga puti, kag nagaobra sa diri sa opisina sa Sagay Bomba Marilo. Kag nakilala ko siya Bomba Marilo. Kag during sang amo sa to nga mga tinion Bomba Marilo, amo sini ang mga panghitabo. Hi, ma'am. Oh, hi. Pudol? Ikaw? Oo, ma'am. Kamusta ka, ma'am? Okay lang. Ma'am, gusto ko pagid nga makilala ka, ma'am. Gusto ko pagid nga makilala ka. Sige, kalma ka lang. Maabot gid kita dira. Dol. Kalma lang, Dol,
amo sadto ang mga panghitabo, bomba, marilo. Medyo nadula kita kadali mga kabomba. Resume kita mga kabomba. Balik ka ba? Pasok ka mo mga kabomba. Amo sadto ang mga panghitabo, bomba, marilo. Nakilala ko si Darrell Bomba Marilo sa siyudad sang Sagay. Kag wala nagdugay Bomba Marilo, amo sini ang mga panghitabo. Darrell? Pudol? Darrell, kabalo ka sang nakilala ko balay ka, Daw perteng kalipay ko bala mo? Ha? Tuod ka, Dol? Oo, Darrell. Pwede ka pa mangkot personal? Ha? Pwede, Ked. May nobyo ka na? Ha? Sa tuod lang, Dol. Wala ko sang nobyo. Amo gali, Darrell? Oo, Dol. Wala ko sang nobyo. Ikaw, may nobya ka? Tukon. Single man ako. Dagpareho mo. Nagapangita man ako sa makapares. Gali ka? Gusto mo nga malagaw kita? Agad nga maka-date-date kita. Ha? Ati, sige ha. Sige. Dito kita sa unahan, no? May palamahawan dito. Hindi ka magkabalaka. May para ako dire. Libre ta ka. Ha? Tuod ka? Oo. Ilibre ko ikaw, Ang gusto ko lang makaupod ka. Ang gusto ko lang malipay ka. Ha? Tuod ka? Oo. Ta, dali ka. Digto kita sa unhan, no? Sa kamatuuran ang tanan gali mga kabutigan ginpili ko nga ikaw ang kalingan. Sige. Dari lang kita. Mayo dari kay mahangin-hangin. Oo gani, Dol, no? By the way, Dol, nga ako kidangi mo nga napilian. Ha? Kabalo ka. Ikaw gidang babae nga ginagpapitik sini akong tagipusoon. Ha? Dol, wala ka ba isang nobya? I mean, naka-girlfriend ka man sang una? Oo. Pero wala kami nagdugay. Tungod ambot. Kung kaisa, gamay nga away, ginabulagan ako sang nobya ko. Ha? Kabalo ka, Dol. Dapat sa isa ka relasyon, dapat nga intindihan na gid ka mo. Dapat nga kabalo ka gid magdala sang imo relasyon. Oo man gani. Amo gid nang nagakabagay. Dol. Tuod pala kagwapo sa imo. The way you smile, ka-cute sa imo, Dol. Salamat gid, Darrell. Abi mo, sang nakilala ta ka bala? Daw nalimtan ko ang mga heartaches ko. Daw nalimtan ko ang mga kasakit sa tagipusoon ko. Ha? Tuod ka, Dol? Abi, Dol, i-share sa ako ng experience mo sa imo mga nobya sang una. No. No need na, Darrell, Nauya ako. Ha? Nga mauya ka? Ako sa tuod lang, naka-boyfriend ako. Pero siloso tapos babaidor. Amo to, nagbulagay kami.
Ha? Ako, ambot. Wala ako kabalo sa rason nga. Ginabulagan ako sa mga manobya ko. Kagabi mo gani, nakaagi ako relasyon agi eh. Ha? Agi? Nakaagi ka? Oo, pero wala man kami nagdugay ah. Kay daw gintrangkaso man to sa sakon. Ha? Tonto kagid baladol mo. Tonto kagid. Sige ah. Oh, gabi na ho. Basi ko mapuli pa? Oo, mapuli pa. Nga hindi pa ko pag-idulong. Kakwan. Idulong ta ka. Amo ko sina ka. Kaseryoso sa imo ya. Idulong ta ka. Idulong ko ikaw. Ate, sige. Salamat, kid. Salamat, kidol. Nakilala ko Bomba Marilo si Darrell diri sa syudad sang Sagay, Bomba Marilo. Tungod nga kaagi man ako obra sa iya ginobrahan Bomba Marilo. Nag-apply ako anay janitor sa ila Bomba Marilo. Kag si Darrell amo ining sekretarya Bomba Marilo. Dikto na nagsugod ako pangaluyag kay Darrell Bomba Marilo. Kag bisan ang akon amay nga si Oscar Bomba Marilo na tingalagid nga nagakagabihan ako permi. Kag amo sini ang mga panghitabo Bomba Marilo. Pero antes kita mag-proceed sa drama mga kabomba, please share anay mga kabomba kag balik mo dia. Balik mo di pasensya, medyo na utod kita kadali pero naga-resuman kita dayon na. Please share sa sini nga Facebook Live mga kabomba. Kag kung gusto nyo mag-sponsor, mag-donor, pwede ka mo makasend sa akong nga GCash number. My GCash number is 0951-6939-725. No? Pwede ka mo makasend Smart Load. Pwede ka mo makasend GCash. Pasalamatan ina ni Bomba Marilo. Kag amo sini Bomba Marilo ang mga panghitabo. Podol? Tay, mayang gabi ah. Daw natigala ko sa ibo bladol, daw nagkakagabihan ka subong. Kakwantay ah. Nagapulo pang uyab kita ya. Ara ka naman. Nubya-nubya ka naman. Base ko hindi naman na magtiner sa imong babaye. Testingan ng tayo eh. Advice ko bla si mo do dali bla. Digto ta sulod. Digto ta. Pugko bala. Pugko. Ano nga advice tay? Podol. Hindi mo na malikom sa akon nga ginabulagad ka sa mga babaye. Nga man tayaw. Kung ako sa imudol, hindi man pagulpihang babaye, kay basi kung bulagan ka. Nga man tayaw. Kabalo ka naman sa ibong kargada. Jesus. Makaha-robinta na idol. Statay Oscar bala mo. Iimo gani tay, amo ka man sina. Bugandi kita mo. Ang ibo iloy, way gidya nagbulag sa akon. May sekreto dira dul. May sekreto dira. Hindi blag na bulagan ka sa ibo baga dubya kay kanako gen. Oo gani tay. Sekreto dira dul. Hindi mo lang pagulpihon. Amat-amaton mo lang. Inandok ba ni mo? Inanayab la, hindi pagulpiha. Sige tay. Sige tay Inanayon ko lang tay sige. Paway na to kay gabi na. Paway na to dul. Dado. Gabi ka na ho. Sige tay. Sige tay. Mapaway na ko tay Amo sina Bomba Marilo ang advice sa akon ni Tatay Oscar Bomba Marilo. Kag abi mo Bomba Marilo, nakabalo man ining si Gerald nga nanubyahanay or nagapangaluyag pa lang ako kay Darrell Bomba Marilo. Kag puwerte ang sunlog niya sa akon Bomba Marilo. Kag amo sini ang mga panghitabo.
maayo subong ang uyab mo migaw. Gwapa na si Daryl, Mig. Oo gani, Mig eh. Te, mustaway na ka mo ni Oliver. Huwag na to, Mig ah. Do hindi mo ako kasaw, Mig nga nobyaw ng agi, Mig. Maayo mo to, Mig. Kay kap to, pila to bayad si mo, kap 50, may kap 20 pa gani. Bailan da, Mig ah. Bailan da. Kakalinga ko ni subong sa bag-o ko yung Mig na nakilala, Mig oh, si Daryl. Gwapa niya, Mig. Ti, Mig, basi kung biyahan yung mga namig nga makabalo sa mig sang imong nga kargada nga put ka dako, Mig. Hindi talang pag-ipabalo siya, Mig eh. Matabukin ka muna sa lakad lang, Mig ya. Hindi mo na matago, Mig. Gani man, Mig, no? Pero bahala na lang, Mig ah. Bahala na sa Batman ah. Sino naman yung mga Batman man? Basta, si Batman bla. Mati, sige, Mig ah. Sige, Mig ah. Lungalong na na, Mig ah. Hindi gid sa pag piramig kay basi kon bayaan ka bala Mig mabalaan niya, Mig aw. Migo Gerald? Karon, ma-propose ako kay Daryl ah. Pamangkuton ko siya kung may chance man ning akon pagpangaluyag sa iya. Karon na, ma-propose ako sa iya. Pudol? Nagkakwapo sa imo ha. Nagkaporma ka ha. Oo, Daryl. Tungod nga amuning gabi nga paturon ko ang pagigugma ko sa imo. Ha? Ano ang buot mo silingon? Daryl, sa tuod lang palangga ko ikaw. Kag amo gani nga ginapangaluyagan ko ikaw eh. Kay handom ko gid kag dumot nga manginobya ka. Ha? Tuod pa lang nabatian ko, Pudol? Oo, Daryl. Ang tanan nga nabatian ni mo gikan sa akon. Ang mga nagkawas, ang mga tinaga sa akon bibig, puraw kat kamaturan, Daryl. Ha? Pudol? Daryl, ikaw ang akon palanggaon. Sa imo ko tanan, nakitaan ka ang isang mga kanta. Tuod ka, Pudol? Oo. Kalipayan ko, Daryl, nga kung sabton mo ako. Ako na sigurong lalaki nga pinakamalipayon sa bugos nga kalibutan. Ha? Tuod ka, Pudol? Oo. Daryl, ginahigugma ko ikaw. Pudol? Oo, Daryl. Ginahigugma ko ikaw. Kag ikaw ang akon kalipay. Ikaw ang nagapapitik sining akon korason. Pudol? Daryl, sabda ako. Ginahigugma mo man bala ako? Pudol? Oo, Daryl, sabda ako. Nga daw hindi ka makasabat. Pudol? Sa tuod lang. Sa tuod lang, Dol. May pagigugma man ako para sa imo. Daryl? Oo, Dol. Hindi ko na inipagpadugayon pa, Dol.
nakita ko man nga mabuot ka. Sincero ka sa imo nga mga tinaga sa akon. Yes, Darrell. Sincero gid ako. Kaganda ako nga magpalangga para sa imo. Bato na lang ini ako ni pagpalangga. Pudol. Sa tuod lang, sa dalayon ta nga upod, nahulog man ang buot ko. Kag ang ginakadlukan ko, na mahulog pati ang panty ko. Oh, hindi ka magkabalaka. Para si kataw ko ho? Ha? Sino naman si kataw ko ho? Ang friend ko sa Riyadh, Saudi Arabia. Baida siya Pudol. Oo. Kinabatan ko ang imong pagigugma. Matuod ba lang nabatian ko, Darrell? Palangga mo man ako? Oo, Pudol. Palangga ko man ikaw. Kaya gusto ko nga mangin nobyo ka. Darrell? Oo, Dol. Kita na. Darrell. Salamat. Pahag sa ako, Darrell. I love you so much, Darrell. Palangga ko ginikaw. Palangga ko ginikaw, Darrell. Palangga ko man ikaw, Pudol. Palangga ko man ikaw, Pudol. Kagod pa ngayon mo nga ikaw akon nga kalimtan. Hindi ko mabalan kung ano ang akong madangtan. Hindi ko mabalan kung ano ang akong madangtan. Puwerte ang akon kalipay sa nga tinion, Bomba Marilo. Nalipay gid ako, Bomba Marilo, sa mga panghitabo nga to. Nangin kami ni Darrell, Bomba Marilo. Kag sugod sa to, Bomba Marilo, nangin malipayon ang amon nga pag-upod. Kag may mga bes nga, Bomba Marilo, nga nagapaminsar ako, nga daw nagakaparanoid ako, Bomba Marilo. Kag amo sini ang akon ginapaminsar, Bomba Marilo. Ay, gabi na pero daw hindi ako makatulog 2 months na kami ni Darrell. Ay, ginapaminsar ko, basi kun matabo kami bala kag hindi makaya nga akon nga kargada. Kadako gid nga daan sini, meme. Paano na lang sini man? Hindi gid mahimo nga hindi kami maglambot ni Darrell sa amo sina mo. Kag amoy nang ginakadlukan ko nga matabo. Basi bala kon matitanaw si Darrell Ay, ano yung napaminsar ko man? Matulog na lang ko gani Itulog ko na lang niya. Bahala na. Kamot na niya. Bahala na si Batman. Oy, matulog na lang ko gani Matulog na lang ko. Amo sina kon ka isa, Bomba Marilo, ang nagapalibog sa akon ulo kag sa akon ulo-ulo, Bomba Marilo. Ay, salamat kay gali amay nag-send sang worth 100 pesos nga load, smart load. Salamat gid Salamat gid kay Rika Kalansag. Salamat Ma'am Rika Kalansag for sharing your 100 pesos load. Gali sa iban pa nga gusto mag-sponsor, mag-donor, mag-donate, any amount will do. Pwede ka mo makapasa through GCash or smart load sa akon nga personal number 0951-693-9725. Amo ina ang akon nga GCash number kag smart load kag personal nga number pwede ka muna maka-sponsor pwede ka muna maka-donate. Salamat gid sa gusto nga mag-donate kag mag-sponsor. Kag Bomba Marilo, ang amon relasyon ni Darrell, Bomba Marilo, nangin malipayon kami. Wala kami nag-aaway, Bomba Marilo, nga hindi masulbar. Sulbar dayon namon, Bomba Marilo. Hindi gid mahimo nga hindi ano man magisi panitya malimiyak miyakali pa agwanta gal. Puwerte kahapi sa amon nga magkarelasyon, Bomba Marilo, kag puwermi kami nagalagaw, naga-date-date, Bomba Marilo.
Kag amo sini ang mga eksena bomba Marilo sa amon nga pag-date. Babe? Babe Pudol? Babe? Babe Darrell? Babe? Mas 6 months na kita, no? Oh, man gani, kag happy ka man sa akon, babe? Oh, babe. Happy ako sa imo. Ako man, babe. Sobra ako nga nalipay nga nagapalanggaanay kita. Ako man, babe. Happy gid ko. Happy, babe. Pakisa ko, babe, sa imo, babe. I love you, babe. I love you too, babe. Hindi. Animal. Nagpamirsa si Manoy, ako. Paghalok niya sa akon daw nangakig si Manoy. Parang nagabukol, no? Babe. Daw nagaignot-ignot ka? Ako kuwan, babe. Animal. Basi mahalata niya blau. Nagashort lang kung daan, no? Kag kanipis pa. Babe, nga nagaignot-ignot ka. Kaga nagulpi ka lang di 4. Hala? Babe, nagabukol sa tubang mo, oh? Hala? Nag-ano ka? Si babe pala. Ara naman. Gulpi lang nagbukol ba? Sorry, babe. Pagalok mo, abi, eh. Sige lang, pila ka adlaw. Hindi lang halok, Hindi lang halok. Babe? Hindi. May plano sa nga sobra pa sa halok, babe. Maglambot kita 8 months, babe. Ihatag ko ini sa imong pagkababae ko. Sa totoo lang, babe. Never pa ako na-touch. Virgin pa ako. Babe? Oo. Babe. Nga amo sining topic ta. Hindi ka gusto? Dira man tagyapon makadto. Promise ko na sa imo, babe. Maglabot kita 8 months. I-surrender ko ining bataan ko sa imo. Grabe ka man ba? Grabe ka man, babe. Oo, babe. Pangako ko ina sa imo. Promise, babe. Tuod ka, babe? Kung subong, babe? Pwede? Hindi lang nga naisubong, Hindi lang nga naisubong, babe. Ate, sige. Paano ni man? Ambot makaya yan, eh. Ambot kung makaya yan, eh. Babe. Dali na. Masaylo kita dito sa piya ko. Maligaw kita sa baybay, Masalumay kita, babe. Saluma ko, babe. Sa una ko pa lang ikaw makita, Babes ako sa imo may luyang Bisan madami Nakibot ako, Bomba Marilo, sang mga topiko sa akon ni Darrell Bomba Marilo. Nga amo sadto ang amon mga topiko. Hinali ako nga nalipay kag hinali man ako nakulbaan. Basi balakon ano ang matabo kay Darrell Bomba Marilo. Kag sa pagpadayon ko pagid, pero antes kita magpadayon mga kabomba, sa mga wala pa dira naka-share sa sini Facebook Live, Kim si Aiko, shoutout gali kay Ludi. Shoutout gali Ludi kay Junjun Apora, happy birthday sa iya. Shoutout sa duha ko kabata nga dungol, Reven Kagale. Salamat Mia Capella Aguanta Galio is watching. Zenet Britannia is watching. Sa tanan-tanan nga gusto mag-sponsor, gusto mag-don, solid supporters sa tanan-tanan naton nga mga viewers nga gusto mag-sponsor, any amount will do. Pwede ka mo makasend sa akong GCash number 0951-6939725. Madamo po kita sang mga kabomba sa mga letter sender nga mabasa ining ilang mga sulat. Kagkamuman, nga every night malingaw pagid ka, Dear Bomba Marilo, paagi sa pagbulig nyo
Idog, idog! Anong idog? Idog, idog, ikaw diri, jutay. Paabayak huday, sa iban ka lang agbay. Ikaw ang gusto ko, hindi ako kay makiksita kay. Sige naman, inday, hindi ako Kag sang ulihi lang, Bomba Marilo, Idog, idog! nagdugay ang amon relasyon, Bomba Marilo. Hi kay Jenna Faith Victoriano ha. Mabalik kita sa atong drama ha. Basahon ta lang ang pipila ka mga pa-shoutout. Marnel P. Cabasdan, share good evening mega. Sa tanan nga gusto mag-sponsor, mag-donor sining aton nga Facebook Live. Pwede ka ba maka-sponsor any amount will do? I-send lang sa ako yung Gcash number 0951-6939725 or Smart Load, personal number ko sa 0951-6939725. Kag amo sini mga kabombasang naglambot na kami ni Darrell sang 8 months, Bomba Marilo. Natabo gid ang hindi dapat matabo. Kag amo sini ang mga panghitabo, Bomba Marilo. Ko, hindi ako dito lang ka sa iba. Babe? Babe, nga daw kita tense ka gid. Babe? Gusto mo na gid, babe, ako? Oo eh. Hindi ba lang nag-promise ka sa imo nga kung mag 8 months kita, ihatag ko ini sa imo? Oo, babe. Hayla na gali kay Baby Heart, yung gabi eh. Sino naman si Baby Heart, si Baby Heart, na babe, amo na siyang kwan, ang may rice retailing bala. Yan ni Heart Jenner. Bayida siya Subong niya nga gabi gusto ko yung mga lipay tayo. Babe. Dali di ba na pakisa ko sa imo? Babe. Ano wala ka gana? Dali diri. Babe. Bato bala. Sige. Babe, gintunan ko gini bala. Nagtanaw ko tutorial Sige. Babe, kanami kalisi mo maghalok, no? Oo, babe. Babe, mauban ako, babe. Sige. Babe, may kapa ko, babe. Isang imo, babe. Ha? May hikap ka? Babe. Babe. Hindi! Hala! Anak ko! Hindi! Anak ko! Ay, Diyos ko! Masarangan ko niya! Babe, tisingan ta lang, babe, Hindi pala palangga mo ko. Kayanon mo ni babe, bisan amo ni kadako, babe, Hala? Kasi marabinta ko na. Virgin ba ko pala? Amat-amaton ko lang, babe, Amat-amaton ko lang, babe. Hindi ba loka ko sa mo? Ate, sige, Tungod palangga ta ka. Masugtan ta ka, ate, sige, babe. Salamat, babe, Salamat, babe. Babe, ihamat-amaton ko lang, babe, sige, hindi pa ko liya. Dako-dako nga daan. Basi kung masalamukan ko, babe. Oo, sige, babe, Basi ko na ang matabo bla kay Oliver bla matabo man sa iyaw. Sige, babe, plaster, babe. Sige. Babe, grabe, sakit, babe. Hindi papilita, babe. Hindi, kasi papatay ko. Hindi ko napatay. Hinayan ko lang.
Babe, para na. Babe, nagisi! Nagisi, babe! Hala, nagisi! Sige, isa pa, isa pa. Babe, sa jacket! Isa pa, Hala! Nagisi! Ang sakit-sakit pa! Sakit! Diyan na, babe. Masunod na. Babe mo na! Ako na! Ito malipungan ko! Lord, babe! Yung malipungan ko! Hindi ko gunta ka lang, babe. Pinag-ara na ko sa climax, babe. Ara na ko sa climax. Ara na nga. Babe! Nagisi naman! Nagisi! Nabalipungan ko! Nabalipungan ko! Hindi! Hindi! Hala! Nalipong! Ano ni? Hindi! Babe! Babe! Ba? Hindi! Nalipungan! Hindi! Nalabot gurong tungol! Babe! Hindi! Nalipong gid siya? Hindi! Grabing mga dugo sa bulo? Hala! Basi ko na! Anong matabo si Misiya? Hala! Hindi! Wala po nakatapos! Manumanuhon ko lang niya! Para makatapos! Ano naman? Nalipong! Hindi! Wala na ko gana! Nakulbaan ko! Ano naman? Yes, Bomba Marilo. Mapati kamo kag sa hindi. Nalipungan gid si Darrell Bomba Marilo. Daw nabatian ko Bomba Marilo kapila magisi. Kag hinali ako Bomba Marilo kinulbaan sang malipungan siya. Apang Bomba Marilo after mga 10 minutes. Amo sini ang mga panghitabo Bomba Marilo. Para nagagiho na siya. Babe? Babe, nalipungan ko. Grabe kitya, perti ka dako. Ano abi babe kay ikaw man naghambal nga ihatag mo sa akon. Pati ano pagin kuha ko man eh. Gani babe. Hindi nagig kuya babe ya. Hindi nagig ko. Nalipungan ko babe, kagalain sa pamatsyag ko. Kalain sa pamatsyag ko. Sige babe ha. Ipahuway lang anay babe. Ipahuway lang anay ha. Ipahuway lang na babe. Babe. Pasi pala kung isa kasi mana, hindi ako sini makapangon na. Ha? Babe, hindi lang bulong ha. Baklan talang ka bulong sa trangkaso. Hindi ka na isa hinanat, tag sa bughat. Ate, sige babe Hindi nagig ko magliwat babe ya. Hindi nagig ko magliwat. Yes, Bomba Marilo. Nakapanumpa man si Darrell Bomba Marilo nga hindi nagid siya magliwat. Kag medyo nasubuan man ako Bomba Marilo kag impastar ko man sa iya nga siya man ang may gusto nga mag-amo kami sadto Bomba Marilo. Kag pagkasunod sina ang mga inadlaw Bomba Marilo, amo sini ang mga panghitabo. Babe, kamusta ka? Ari, 3 na kaadlaw nga ginatrangkaso. Kalain sa pamatsyag ko. Kaluya. Ha? Babe, pasensya ka na, babe, ha? Nagmasakit ka pa tungod sa akon? Okay lang, babe, Okay lang. Hindi naman tumasulit, Ha? Ate, sige, babe, ha? Kung hindi na masulit, okay lang. Ang importante, nagapalanggaan na ita.
Babe, paano na lang sina kung mag-asawahay kita man? Nakulbaan ko. Pasi ko na nung matabo sa aton. Ha? Babe, hindi ko na kaya ya. Pwerte na naiyak ako. Babe, ano ba lang buot mo silingon? Babe, pasi ko na hindi man gyapon maglawig ang aton relasyon. Kaya hindi ko na makaya. Ha? Okay lang, babe. Okay lang, bisan nga wala ta mo sini. Ang importante nga, gapalang gaanay ta. Amula na importante sa akon. Ate, sige babe Ate, sige babe. Sige babe Bisitahin lang ko di dason si Mana babe. Kung mag-ayon ako, hindi pa ko makagwa eh. Grabe nga daan, kadako gid. Nalipungan gid ko. Ate, sige babe dason si Mana mabalik ako diri sa imo ha. Dalan ko ikaw sang bulong kag maluto kita diri dason sang linaga nga karne. Agud nga makahigop ka sang sabaw. Ate, sige babe Sige babe. Gintrangkaso gid siya Bomba Marilo masulod isa ka semana Bomba Marilo. Kag sang tion nga to Bomba Marilo sako man ako sa akon nga trabaho. Nagbalik ako after 2 weeks Bomba Marilo sa balay ni Darrell Bomba Marilo. Kag amo sini ang mga panghitabo Bomba Marilo. Ari, may dala ako nga flowers. Kag mainit nga sabaw para kay babe ko Darrell. Sigurado malipay gid siya sa akon. Ari, malapit na ako. Ay, ihatag ko ni sa iyang chocolate, ang flower. Tapos ang iyang bulong. Tapos hari pa may mainit pa ako nga sabaw. Tanay ka. Daw sirado yun ang kudal sa balay day Darrell abi mamangkot ako. Meg! Mayong aga na Meg mayong aga man, Udol! Meg, may tao di Ha? Ay, wala ka makabalo? Ano Meg man? Dahil lang palapit ko na sa ima. Wala na tao, Meg, sa disalakad to? Ha? Wala ka makaibalo? Wala, Meg. Nga, Ay! Sus! Do mga 3 na guro kadlaw nga naglakat sila. Ha? Naglakat? Oo, Meg! Daw galain man to galing pamatsyag ni Darrell paglakat nila eh. Ha? Sa din sila makadto ko no, Meg? May ginaktan sila? Oo, may ginaktan ko sila. Kag daw bati ko pamanila man to sila kuno. Ha? Ano nga mapamanila, Megman? Oo! Mapamanila man to sila kuno. Meg? Oo, Meg! Nagligad pa sila nga daw naglakat. Ano? Wala ka galing makabalo ya, Meg, ya? Naglakat na to sila, sirado na daw. Huwag naman na sila mga gamit. Kag daw bati ko no, hindi naman sila kuno magbalik diri sa Sagay, Meg. Ha? Oo, Meg. Wala ka galing kabalo. Wala, Meg. Ate, wala ka galing pabalo ng sang nobya mo, Meg, na malakat sila. Gani, Meg. Ate, sige, Meg, mapulit na lang ko. Salamat, Jid, Meg, Salamat, Jid. Wala. Ano naman? Naglakat si Darrell nga. Wala man lang siya makapaalam sa akon ba? Ay, grabe si Darrell ba? Pagkatapos ang tanan nga, natabo sa amon. Wala gid siya magpabalo nga malakat siya gali ba? Malakat ko na. Tigto ko sa una, no?
Nangita ko sang space nga wala sang tao. Agod nga maka-outwas ako sa akong lain sang buot. Gining tagipusoon, nagahinulsul na ako. Sang sala ko sadto sa imo, Diri lang ako. apang uli. Diri lang ako. Tatlo na galikad lang nga naglakat si Darrell. Ano ba lang buot niya ipalambot sa akon man. Dani ko hindi siya sa ako nagprangkas siya. Agod nga hindi na ako maglaom. Siguro na akigid siya sa akon kay kadako sa nga akon kargada. Ay, Darrell, kadaya sa imo pa. Nang baya ka lang wala kagid nagpabalo. Amo lagid bala sining kapalaran ko. Wala gid siya nagpormal sa akon. Darrell. Darrell. Lagi na mo ako ni Darrell. Wala kagid nagpaalam sa sakto sa akon. Darrell palangga ko ikaw, Darrell. Nga balagin bayaan mo ako, Darrell. Nga balagin bayaan mo ako, Darrell. Wala kagid magpabalo sa ako, Darrell. Wala mo gid ako gipabalo. Darrell, kung may salaman ako sa imo, kabay ko tani nga mapatawad mo ako. Ginbayaan mo ako nga puno sa palamangkutanon. Ginbayaan mo ako nga wala man lang sang isa ka tinaga, Darrell. Nagahinulsul na ako. Sang sala ko sadto sa imo, apang ulihin na kay ginbayaan mo na ako. Yari ako, Kaisano na lang, wala na sang mahakos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akon palangga. Kung sa damguhanon ko, ikaw ang makita. Kung mahimo pa lang nga ibalik yatong pag-uputa, aguliwat ipapadyag ko nga ikaw palangga ko pa. Abang subong tupunggit sa langit, ang kasubong ang inantos ko. Kay nakita ka na lang, sining apon nga kiliran. Yari ako, nagaisahanon na lang, wala na sang mahagos, kag wala sang mahalukan. Kalipayan ko na lang bala, o akon palangga. Kung sa damguhanon ko, ikaw ang makita.
Kag kung mahimo pa lang nga ibalik, yato pa pupunta. Agud liwat ipabatyag ko, ikaw palangga ko pa. Ang subong tupunggid sa langit, ang kasubong ang inantos ko. Inadula ka na lang, sining akon nga kiliran. Nadula siya, Bomba Marilo, sa akon nga kiliran. Nga wala man lang Bomba Marilo sang nihay kag nihoy. Bomba Marilo, kasakit gid sang akon nga ginbatsyag. Ano sini ang dapat ko nga himuon, Bomba Marilo? Ginbayaan niya ako nga puno sa mga palamukutanon. Ano gid bala, Bomba Marilo, para sa inyong rason nga ginbayaan ako ni Darrell? Kag ano ang dapat ko nga buhaton, Bomba Marilo? Palihog, buligi kag laygayiman ninyo ako, ang matinahuron, Pudol sang Sagay City, Negros Occidental. Salamat gid, Pudol, sang pag-share mo diri sang imong problema. I know nga medyo kaladlawan ang imong istorya, medyo masubo, Pudol. Pero natural lang ina nga nagakatabo sa tawo, Pudol, no? May mga tinion nga amo kita sina diri sa ibabaw sang kalibutan. Sometimes we are happy, sometimes we are sad because ari kita sa ibabaw sang kalibutan. Salamat gid, Pudol, sa pagpadala mo diri sa imong sulat. I hope nga mahatagan ka namon sa nagakaigo nga laykay, ha? Pudol, antes kita mag-proceed sa imong advices para sa imo, basahon ta na yung mga pa-shoutout sang aton mga Facebook live viewers. Kag salamat kita. Kag kung gusto ka mo mag-sponsor, gusto ka mo mag-donate, any amount will do, mga kabomba, isend lamang sa ako ni GCash number 0951693925. Pwede ka mo makapasa load, maka-smart load, or GCash. Amo ina nga number sa ako ni Ginpin, 0951693925. Amal ni Marnel P. Carbas, Meg Kanami Balasimo magkirig. Adelpa Ortiga Luzada is watching. Wala na, buka na ang banga ni Darrell. Hambal ni Raymond Tabuena. Aisa Malyare, malipungan pa, ha, di puga climax. Nini Risa Villos Flores, ha, hala, nalipong din si Darrell. Gianna Faith Victoriano, ha, lipong gid. Natuluyan gid lipungan, nambal ni Aisa Malyare, ha. Nini Risa Villos Flores, kasakit kaayo sa akong chance ang kadlaw ba, Marnel P. Carbasa. Waay nabuka, away na nabuka ng butong, Joy ayawon, grabe gid kadako nga analipong gid. Sobrahan kadako gin kulbaan na si Darrell. Grabe ka, Pudol, ha. Grabe kadako, Pudol. Sana all ducks kag galipungan ay sa Malyari ga pag hindi si Darrell. Kasakit gid kayo sang tiyan ko sang kadlaw ni Marnel P. Carbasa. Nakulbaan lang na kuno si Darrell ambal ni Risa Villos Flores. Churabi ka dako, Pudol, maridyo ka pa na si kalma. Sana all ducks kapag hindi man si Darrell si Pudol may nilin may ametre. Gintrang kaso gid tungod sang kadako, Gianna Faith Victoriano, ha. May baloran nako trangkaso naman. COVID sa kadakoon, mali ay sa Malyari. QQ0 is watching. Junjun Rosas is watching. Gianna Faith Victoriano, shoutout na sa Victoriano kag Sinining family. Hashtag trangkaso, Gianna Faith Victoriano. Bebe Sera Villos, di sana pabatsoy para maumpawan. Ala, basi napatay na Sheila Kapanas Gilisa nga. Hindi magbato baye mali Jovie Pinya. Baw ano gidayan kadako man. Shout out watching from TF City KSA with peace. Keeper RFW volunteers. Advocate, ginbayaan ang dako. Jinky Inisilio ay ko, tawa ko nga nalabuot yun ang tulong. Tinakasan ka na ni Darrell, Pudol. Kalooy man si dako. Mali, Jovie feeling niya. May balora na sobrahan sa dako. Ginabayaan na lang kung gamay bayaan man, ha.
Kay kadako mo kundi ginbayaan ka bali Chris Diosana. Ha. Kay natamaan gid ka dako. Aamuna nga wala may katiner nga miga mo. Bali bibi Serda si Rabilos Flores ha. Ahay kalooy ginbayaan na bali Peter Jan Vizcas. Di kay dako mo. Hindi sa sandako kay gintrang kaso sa. Ay kalooy kay pudol daw. Ang kilala ko lang. Ipautwas to dong kasakit. Be sino gina be may baloran na bali may inisylo at Aiko ang kilala mo daw ang kilala ko lang wad pa shoutout kay Elizabeth Chong kasabad sa iya ginbayaan kay kadako dyan na fit sige lang dol iba balikin na lang si Oliver bisan bungol to si Oliver balikan niya lang ko si Oliver bao daw kanami manikanta ba ano na nga titulo ang ano man ang binato kanami ang ano man ano ang bali Rodilin ano na nga titulo ang binalato kanami ano man hay po sa ipautwas gid bala ang kalain sang buot mo inibi gitudo Herbert Pinyon daw enjoy man kami kag nasubuan wad ba dako gid abi pa shout out lang dagali sa family Menes kag family Flor kag sa family Pakomba. May ba baloran sige mega mayo lang kay kabalo kuya nga malakat sa wala gid ko nakibot awali Peter Jan Vizcas. I'm watching from KSA Kaduaan Princess Rica. Malibay baloran pa-shoutout po Mamarila Mali Princess Rica. Ang rason niya kay kadako gid ang kalubay mo nga na number 12 gid. Kasakit tod. Inubya wala nagambal malakat na siya gali luoy ka naman pudol. Kay kadako gid sang kargada mo. Hindi mo sarangan amo na nga naglakat nga wala naglisensya. Diyos ko nga signal perti kalain ang bal ni Aisa Malyari Nako i-share ang secret pudol kay Didoy God bless you ang bal ni Renante Evidente Pama. Salamat gid nung nante nung Renante Evidente Pama pa kon sandan grabe lang pagambalan no bakal kamo. Gusto nyo mga may nakinahanglan kamo balas, bato, sand and gravel, kadto kamo sa Renante Pama Sand and Gravel Kwaring way sabit legal kadto kamo kay Renante Pama Sand and Gravel bakal kamo dira balas, bato, dakal-dakal, boulder. Gusto may project kamo kadto kamo sa akon, PM kamo sa akon kay rekomenda kamo kay Sir Renante Pama kay Sir Iver Solatorio sa Veran Hardware Construction and Hardware Supply. Amo na. Borge Kilosada is watching. Ay i-share na kay Didoy ang imo sekreto para wala na siya gaan sang 20 pang plite sagi na lang sa Raymart Cabrillos gintuob siguro sa kalubay sang gamay pakagawad ano pa daw kalubay kadako Noravel Bornales sige lang dola damo pababayi nga manong masakitan man kaluoy gid kay pudol pa shout out gali watching here in Kuwait ay salamat sa mga taga Kuwait naton nga mga viewers sa mga OFW naton nga nakatutok gid subong sa aton. Salamat gid sa inyo tanan kag salamat gid Alson Salon sa Bacolod City nag-sponsor 200 pesos nga cash. Salamat gid kag sa luwat no napasalamatan naman no ang Renante Pama Sand and Gravel. Gusto nyo balas bato di kalidad yung mga produkto legal nga quarry operation Renante Pama Sand and Gravel. Mangita ka mo pa project, no? May mga balay ka mo na nga construct, may mga highway ka mo na, may mga building ka mo na. Ngita ka mo, boulder, balas, bato, dakal-dakal, Renante Pama Sand and Gravel kag Sir Veran Hardware Construction and Hardware Supply. Salamat yun. Gladys Nudge Ligaray, Borge Kilosada, pa-shoutout gali sa pamilya ko Bonifacio Wad, musta? Ay sa Malyari si Pudol, ang forever ni Marijo, namian na siya sa Dax. Namian na siya gali sa Dax. Rodlin, watching from Malaysia. Salamat sa mga OFW natin nga nakatutok. Every night sila nga ito yung programa. Personally, ang ma-advise ko sa imo, Dol, kalain man kay sakit o Dol, no? Nga ginbayaan, kablang wala nakalisensya.
Way kakbalo sa rason kung nga ano, pero siguro sa akon dol ang rason gurdo yung indihan kay kadako king trangkaso gid sa. Pero tani ang punto da nagformal sa blasay mo dol. Bay di dula. Ang mga kano gani dol dagko pa man na gani kapangasawa man Pinay. Ang imo hindi man naguro magdako kas kano, no? May mga makasarang gini sa imo piladlaw sa imo kargada dol. Tigay na timingan mo nga wala way pa man to siya experience. Pero kung mga nakaagi na bata dol mabato man na sa imo Kagawad na Hardware, solid viewer sa imo. Salamat ha! Angel, sino to? Angel A. Balandra. Hi, Wad, I'm watching here from Saudi. Hello sa taga Kanuwaan, Consil Village. Ay, sige ha, salamat sa mga taga Saudi Arabia. Kagawad Narva Hardware. Narva Hardware, salamat yun sa inyo ha. Mugin na dul ha. May bayi ginapilakadlaw dul nga makabaton sa imo. Kaga makayan ay dul. Ang kargada mo sus makayan ya sa mga babae dul ya. Hindi niya rason nga ipangasubo mo dol. Salamat yun Wad kay nakakadlaw. Man kami good night and God bless. Keep safe Wad at sa family mo. Salamat Lilian A. Barbasa. Salamat Lilian Barbasa for watching. Dol hindi ka magpangasubo pilakadlaw dol ngita ka na sa eksperensyado ng babae na makabaton sa imo kag makasarang sa imo kargada. Makano ganida ka pangasawa man Pinay hindi bla dol. Hindi magpangasubo dol ha. Sakit lang na subong dol. Pero pamatod isa ka ugalingon mo nga lalaki ka. Madula lang inadol batuna na lang dol nga naintuan ka or something nga ginbayaan ka nga wala sang kabudlay abi mo kabudlay mag nga ekspektaron mo lang amos na good eve Wad siya bag-ulang ko naka-open Wad good eve Wad shout out na sa family Barbasa nga ni ekspektaron mo wala ka kabalo kung kamo pa or hindi na tidol ko nako sa imo i-close mo na lang ang imong pinsar kag imong mind nya wala na kamo wala sa kay nagformal baya sa naglisensya sa imo ngita ka lang dol sa mga babae nga eksperyensyado kag magabaton kag magapalangga sa imo kung ano ka kung ano ang imo pagkatawo kag kung ano kadako ang imo kinatawo di bla dol I hope dol nga nakakahatag kami entertainment sa imo nalingaw ka dol kag nakahatag kami sa leksyon sa imo salamat kila kag sa liwat sa gusto mag-sponsor pwede ka mo makapasa sang smart load ka GCash ako nga number 095169399725 salamat yun sa inyo salamat yun sa inyo sa mga sponsor naton every night nga nagapasagid sang ilang smart load ka GCash may mga bulawanan nga tagipusoon nga nagabulig sa programa ni Bomba Marilo kaya siyempre pasalamatan taman ining programa ginadulong sa inyo sang KLC Herbal Oil purong herbal kung nagapala nakita inyo hawak nagapala nakita inyo ulo nagapala nakita inyo likod nagapala nakita ang inyong dughan banyo sila mang sang KLC Herbal Oil man purong herbal luya lagundi alibon balagon balonggay dahon sa ipil-ipil kag paho mentol kag lana ang iyang ingrediente kag siyempre sa mga wala na gana sa inyong mga asawa wala na inyo gana ang inyong mga bana patubara siya sang Turo Food Supplement man ang Turo Food Supplement may ingrediente ini kag elemento nga naga-boost up sang immune system kag naga-boost up sang puwersa sa mga kalalakinan nga magturo ang performance gani sa mga nagaluya na patubara sang Turo Food Supplement produkto ina sang Paudi Arco sa gyapon madamo gid salamat kung kamo may mga problema sa inyo asawa problema sa bana problema sa nobyo kag nobya problema sa kaupod sa obra sulatay na kang ipadala diri sa aton palatuntunan Dear Bomba Marilo kaya ato ni napagatagan sang pagtamod kasaysayan drama kag advice sa gihapon madamo gid salamat dirita na lang takpan ining aton nga programa kita gid nga pasalamat sa padayon ninyo nga pagtangkilik sining aton nga programa ako naman ang inyong alagad ini si Mr. Chester John Berongke aka DJ Bomba Marilo ang inyo DJ nga ni man gwapo ni man ay makalilingaw lang nagasiling wala sa magalaw nga panahon sa tao nga puno sang paglaom ako ang inyo DJ nga ni gwapo ni man ay makalilingaw lang ang inyo DJ nga singkit Moreno Chinito DJ Bomba Marilo is now signing off Ikaw diri jutay